Hatüopa ne Kahwang ne yoplak-a, ünyi ngohnang. Hangne, teman-e, ja ja te teikan, ja ja te, wangshim teika. Jangpa, mang jangpa pao, jangpa, mang jangpa pao. Teikalak-a, üte yange, lam bi bi jingne, ngohlak. Hangne, kahta kahpu-e, hatüopa nang. Jinge üne ngohyang mei. Hüyangpoi, Kahwang ongpu-e, yoi yepu-e, sha, panlao lao jingne panlao lao, shamlao lao jingne shamlao lao. Yongnyu ponglam, tangnyu ponglam, khong tepe kahtok ome yepu. Kahwang te minyong ünyei phalak-a, hatüopa ngohnang. Ishan pungao te leiwante, ishan-e tüo kih-e, ishan yanne tayange yepu minyong phapu iyange, ya chamlane laishipa te leiwante hatüo ngohnang. Hatüowa teman-o ja. Tüokhei, teman-o Kahwangpa ünyei minyong phalak-a, teman-o ja. Tüokhei ma, tüopa-e, üken ipu shok ne ikapei, hüyangpoi, tao-o, hatüo ja le, hatüo teman phei penpu pungang, tao hatüo ikapei. Hatüo tao lai hem, hoja pen me ta, hatüo tao, ikenang. Youngwanpawe üte mengshi shaoshi pha. Hüpoi, iye tao line yetam. Üte khakshupu, welan, taphenlan, epe, tamne ok. Hüyange, Youngwanpa te minyong phanang. Okay. Youngwanpa te petan khakshupu shaha epe tampu oklak. Taowe nang te ye lunang. Youngwanpa, hangjingne nange üte jai. Hüyange nange üte okpu ha. Nokhepalan-e hanghepa long yemei she wün. Üshei phei, tunyu long ne, tüopa menge shon. Hatüowa Youngwanpa lingyang. Teman mükshao me, hangshinne, yashan yale lelakpa. Hatüo nyih-a, Youngwanpawe lingpu. Teman hongli hak. Hüyange tüopa me, mong hak. Teman yinpa Youngwanpa, teman te yinpa. Teman te okpu yahpei, O Youngwanpa. Youngwanpa min me aopei. Kahwange tüopa te moiheman shi. Üne-o. Salam ongpu nyih, Edomlan-e hanghe ling te itüopa. Hatüo Jerusalem ongpu nyih pe, Edomlan-e hanghe ling te itüopa, Youngwanpa. Kahtok phei nyet te mengne tamyangki she hanghe iman-e yelakpe ngao. Hatüo jempan te, punyoipan. Punyoipan shinang. Waklao. Waklaopan. Punyoipan shinang. Punyoipan. Teman ngohwante, hemjong angyuye, kinmei jong me, hatong tayong me, shemei yamei ma ngayangpu. Shao hüke ngoh, ngoh pha. Nanga yemei shi wate. Meangpu, ümeng a leila. Ümei üla, shemong she, shelao she, shekhao she. Lihak, lisheng wei. Nang mong mong ra me. Shong Nang tei ni ipu a ji. Hüyangpoi üla üla, shemei shemei, shingmong shingmong ke linglak. Hüyange hake palao sha me. Hoi ünlük ünpu hayimlan ma ngailak. Hamyong ang ma nyilak. Shemei yamei ma jonglak. Hoi ünlük u ma ünlak. Jongmei lam phao ma ngailak. Shingmanpu ma ngailak. Hake pa me. Üla weyange. Shao hüke jong me wa. Jao je. Wo ham we. Shüpshe mei teman hipak mei, yin mei wang phang mei shang mei nangpa. Nang shüpshe phang mei ngohpu Shaoyin Kahwang. Teman nang hei man teman-e hatüowa shemlo palo jingne she, hanghi sha-e yak sha kishipane, hanghi ya-e kanphei me jeppe peiyangpoi hatüo te nang pha. Ünyu nyene, nange Shaoyin Kahwang hatüopa. Teman-e tenyih ju me taiya wang-e, aoshin ye hipak julak-e. Hiko yang ngohpu, maipu japu, yali hamshi, yemeipu yako yakshang hamye mai na. Hatüopa lang wenyange, üla lingyak nange. Hatüopa pan panu me, Shaoyin Kahwang ham. Yopa ong ne yopa.